Mulle soojend korra selle vee pilti. Mitte sellest ei haastat, see on 3 tonni. Me näeme siis lõuna poole, jah, ütleme siis nii, jah. Ma olen ka midagi rohkem ei osanud nad öelda, et udu vajamine käis. Tervist, mina olen Juhan Rahvusin käärin. Kas sa arvan, mis on? Mis siin täpselt toimub? Praegu otsitakse siis heile kadunuks jäänud inimest. Tead on, et on leitud temast järgi jäänud paat. Millised olid heilsed ilmastikolud? Eile oli ilm suhteliselt hea. Tuult oli 1-2 meetrit sekundis. Selles lahes lainetust eriti ei olnud. Mida on teada õnnetuse asjaolude kohta? Kus see täpselt juhtus või kus ta võis juhtuda? Õnnetus juhtus suure tõenäosusega Kozlovi madalal. Ja arvata võib, et mees kukkus oma kajakist vette. Kui suurte jõududega olete väljas ja mitu inimest on sinna rakendatud otsingutele? Väljas on hetkel lennuk, üks meie kaater ja maisma patrull. Vabatahtlike poolt on ka üks kaater, kaks meeskonda mööda maismaad ja kohe minnakse ka drooniga veel kivide vahesid vaatama. Mis kellane otsingud käivad, on teil ka esialgse plaanid olemas? Kuni pimedani. Nii ja palun tutvustage nimi, amet. Tarmo Tomson, Haapsalu politseioskonna patrulli talituse juht.
vaata sinna.